Wajahmu tuh wajah kelaparan. Enak ya kamu ya. Ya di hutan kok mau minta ongkos. Sana, Pergi, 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 pergi. Naik monyet sana, naik monyet. Depanmu kan monyet kan. Sini. Pergi cepetan. Terus gimana pulangnya, naik apaan? Jalan. Lah, Punya ya sih. kaki kagak? Yaudah, benar. Naik monyet sini. Penonton. Putri Salju nih. Nama asli Aye, Mimin Sarimin binti Cumi Cumi. Aye dijulukin sama orang-orang Putri Salju. Sayangnya, tinggal sama ibu tiri Aye, yang galake kagak kalah sama macan no, yang lagi sakit gigi. Tiap hari disuruh kerja nih, kerja, ngepelin nih seluruh istana yang luasnya kayak Bandara Soekarno-Hatta. Penonton, penonton. Sebenarnya pengen pergi, minggat dari istana nih. Tapi penonton, kagak punya duit nih buat ngekos. Putri Salju! Putri Salju! Putri Salju! Iya Nya Ratu, jangan teriak-teriak kenapa? Hah, Ayo pan ada di sini, kagak usah teriak-teriak. Kayak penyanyi rock and roll aja. Lu kan dari tadi gue suruh kerja, Iya. nyapu, nyapu. Dari tadi nih sampai siang begini belum kelar. Ngapain aja lu? Songong lu ya, songong. Songong. Sini. Iya. Bengong aja sih lo dari tadi. Iya Nya Ratu, Nya Ratu pan tahu Ayo kerjanya. Kan kerja terus nih dari pagi ketemu pagi, ya pan? Nah, masa Nya Ratu suruh Aye kerja nih semuain istana nih biar rapi? Udah deh, pokoknya gue gak mau tahu ya. Kalau sampai beduk maghrib ini belum kelar, jangan harap. Jangan harap. Jangan harap lu bisa dapet dinner malam ini. Nya Ratu. Kenapa lo masem-masem senyum-senyum? Kalau saya diizinkan bicara, saya mau bicara, boleh kan? Tadi udah bicara. Ini mengenai Putri Salju, iya. Mbok iya. Tahu nggak bahasa Mbok iya? Kagak ngerti lah, gue kan orang Betawi. Saya kan orang Jawa. Ya udah lanjut, ayo lanjut. Kasihan ini Putri Salju, kenapa harus disuruh nyapu? Dia kan belum sarapan. Nyonya Ratu, saya di sini kan digaji. Biar bagaimana, saya yang bersih-bersih. Lo pada bantuin dia, ambil lo pada bantuin dia. Gua hajar lo, gua hajar, gua hajar, gua hajar. Waduh, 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 waduh. Pokoknya ya, udah. Kagak usah bantuin Aye ya. Biar Nya Ratu aja yang bantuin Aye. Ah, bantuin nih. Bantuin nih, bantuin nih. Bantuin nih. Udah. Lu sana, sana, sana masakin gue yang enak ya. Ambilin gue buah-buahan yang seger. Nyonya Ratu mau jus? Mau, Aye pengen Jus lele dumbo mau nggak? Nih, dengerin nih, ya. Aye kagak nafsu sama yang begituan. Aye nafsunya sama jus korma. Nah, sama buntut gajah. Putri, mungkin Ratu sekarang udah dapat hidayah dari Tuhan. Sekarang dia udah baik sama Putri, jadi diajak jalan-jalan. Apa Putri ulang tahun kali? Makanya tuh Ratu baik bisa nyuruh Putri jalan-jalan. Udah deh. Lu berdua kagak usah pada ngaco ya. Hari gini lu masih ngarang aja. Aduh, yang bener dong lu sekarang jujur ya. Ngapain lu bawa Aye kemari ke hutan ini nih? Kamu ngomong kok umi kayak orang gila? Cepetan ngomong. Gimana mau ngomong, sebelahnya ada badak. Put, sebenarnya gini nih Put. Ayo Put, itu ke sana. Oh iya bener. Lo kayak siput soalnya. Begini Put. Kita sebenarnya disuruh sama Ratu buat ngebuang Putri di hutan. Terus buat biar di Putri dimakan macan gitu. Aye mau dibuang ke hutan, terus dimakan macan gitu. La ilaha illallah. Begini nih Putri. Ah. Putri kagak salah apa-apa kok. Cuman Nyai Ratu nggak mau aja kesaing Kok Nyai toh Nyonya? Nyonya Ratu kagak mau kesaing. Tadi pengawas lamar-lamar banget. Putri, ini lah masa begini-begini pengawas tegap dong, tegas dong kayak Lu juga gue. emang lu juga tegak. Introspeksi diri. Tahu, saya juga mau tanya kok. Ini dua pengawal tuh laki-laki apa perempuan? Udah dulu lah. Gak usah gue. Lu yang bener kayak jadi pengawal bikin malu orang aja. Tegas dong, yang tegas dong. Mau ngomong apa tadi? Dia pergi-pergi. Mumet pala gua ngeliat lu berdua. Cepetan pergi. Pergi tompel. Oh iya. Gimana ya? Jadi nggak enak Kok ngomongnya. dari tadi cuman gimana gimana sih? Apa lu cengar-cengir kayak kuda aja lu. Sana pergi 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 pergi. Begini nih Putri. Kita yang minta ongkos pulang sama ngisi perut. Nah, udah jelas lawan kan? Aku tahu wajahmu tuh wajah kelaparan. Enak ya kamu ya. Ya di hutan mau minta ongkos. Sana Pergi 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 pergi. naik monyet sana, naik monyet. Depanmu kan monyet kan? Monyet ini. Pergi cepetan. Terus gimana pulangnya naik apaan? Jalan. Nah, Punya iya sih. kaki kagak? Yaudah, bener. Naik monyet sini. Inang, gimana nasib kita selanjutnya? Nasib kita ya di hutan dimakan macan, Tuan Putri. Lu pusing. Kamu siapa? Kita tuh Liliput. Oh Liliput. Terus mau ngapain kamu kesini Liliput? Hah, bingung? Ya situ ngapain di sini? Kalau Aye Putri Salju, nih Inang binatang peliharaan Aye. Situ berdua ngapain di sini? Kok nanya terus? Pacar nih. Apa-apa? Ini pacar gimana tadi? Saya lagi nyasar. Oh, nyasar. Emang kakak punya Oh, bisa ngomong kamu. Ayo ngomong, ayo. Ayo, namamu siapa? Tinggal di mana? Aye tinggal di sana. Oh, jadi situ Putri Sana. Putri Sana. Ngapain main di? Eh, kamu pilek ya? Jadi situ Putri Istana. Iya. Kok main ke hutan? Apa? Mendingan kita anterin balik aja lagi. Siapa tahu dapat hadiah. Jangan, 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 jangan. Ratu Aye galak lu ntar dimakan lu. Ratu-ratu saya itu hobinya makan liliput. Lu tinggal di rumah kita nggak? Punya rumah kamu? Di mana? Tuh sana. Sana situ, sana mana sih? Situ. Kita. Sini, sini, sini. Ya udah deh, ya udah, mau deh mau. Ayo. Ayo, ayo, ayo. ayo. Akhirnya sekarang diem loh. Bau Ratu. Sekarang Putri Salju udah dead. Gak ada lagi yang bisa nyanyiin kecantikan gue. Dan lo, robot, lo nggak bisa lagi bilang Putri Salju yang paling cantik. Karena dia udah dead. Tuh. Duit, duit. Oh iya, duit, duit. Nih, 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 nih. Gue kasih lo uang receh yang banyak. Nih. Dan lo sekarang mesti jawab. Siapa yang tercantik? Bukan Putri Salju, oke? Jawaban sedang diproses. Bidip, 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 bidip. Jawabannya adalah Putri Salju. Nih, siapa yang paling cantik? Putri Salju itu udah mati, Pan. Dia udah dimakan macan. Nah, terus dia tinggal di mana sekarang? Pengawal! Pengawal! Daulat Nyai Ratu. Dayang, geser. Tadi gue denger dari penonton. Katanya Putri Salju masih hidup. Dan dia tinggal di rumah kurcaci. Berarti lu ngebohongin gue, Pan? Ngebohongin, Pan? Ngebohongin, Pan, ya? Lah, elah. Belum dijawab tuh. Jawab. Ngebohongin apaan sih tuh? Bingung deh. Tak tuh emang gue hantu. Nih, ya, sekarang lo ngaku kagak? Lo ngaku. Kalau enggak, lo tahu pan akibatnya udah ngebohongin dan nggak ngelaksanain perintah ratu. Tahu pan? Tahu. Diajak makan ya? Dibeliin baju Batman. Salah besar juga. Perhatiin gue. Lo bakal gue tonjok. Lo bakal gue gampar. Lo bakal gue injek-injek. Tahu kan lo? Dan satu lagi. Lo bakal gue bakar. Makanya, kalau lo kagak mau gue gituin, lo pada ngaku. Ngaku. Putri Salju lo sembunyiin di mana? Ya udah ngaku aja dulu mendingan, itu bentar lagi disedot sama Bu Nyonya Ratu, mau? Enggak Ratu. Kalau Ratu kagak maafin kita, kita kagak bakalan ngaku deh. Ngaku. Kagak. Kasih tahu. Ora. Kasih tahu. Enggak. Ah. Oke. Gue maafin lo, Diri. Iya. Diri. Ratu juga diri dong. Gue udah diri dari tadi. Oh, udah. Ngehina Ratu. Oh ya maaf tuh. Gue hukum lo. Oh, Gue iya. hukum 2 kali lipat. Jangan dong tuh. Ratu lagi, Udah dibahas tadi. Iya. Bisikin ame gue. Di mana dia berada? Oh, iya. Bisikin. Ratu boconge. Lo Dayang belum ngebersihin. Oh iya benar. Gini tuh. Ah. Oke enggak tuh? Oke banget. Iya kan? Puas-puasin lu pada, puas-puasin ya, puas-puasin ketawa sebelum ajal menjemput kalian. Maksudnya tuh? Iya. Ayo udah tahu di mana Putri Salju berada sekarang. Ayo bakal ngelaksanain rencana selanjutnya, ya. Dan lo berdua pengawal yang udah ngebohongin gua bakal tetap gua bakar. Gue